naende ne chingaki chingiya ekero ngokwarigania ase omoroberio bw'okomenya okuya, inyora buna ase chiiki ibere chiabeire chigweta, twabeire tokorigereria amange, twabeire togokora amange korwa ase ejimu ya Mofit eyegotoka ase omochie o Nyamira, buna twabeire tokoorokigwa amasoesi naki agokorwa, naende twabeire togotebigwa obuya bw'okogenda ase ejimu, buna nonya ase okogenda ejimu gokora amasoesi, nigo ogwetanga korwa ase amarwaire, naboigo okorosia omobere oo koba buya. Na rituko ria rero naende, bono nigo togosoa ensemo ya gatato, buna ekero gwachire ase ejimu, gose okogenda ase ejimu, ninki keria kebwenerete gwakora ekero gwachire ase ejimu? Mbitambokero ki biria okobwati goika ekero kwabeire gogwancherwa gochaka gokora amasoesi ase ejimu eye? Buna ase ejimu eye iga ekero gwachire, tari onde bwensi okoenda igo na gochaka gokora amasoesi goika nkorari nkorigwe ore, omonyagetari nare ororo gokoeresa naki mbitambokero ki biria gose mbinto ki bitabwenereti gokorekana ase ejimu, Gose monto ki oria otagwenereti gokora amasoesi ase ejimu? Bono mwanche omorigererie nase entunda ya gatato ase omoroberio iga bw'amasoesi. Ekero rituko ria rero togochia koumerana nomonyagetari bw'ejimu, okoigwa buna kuna daktari wa gym, omonto okumia daktari wa gym anafanya nini kwa gym. Korende rero nigo tore nere iga iga, ekero agochia gotomanyia amange, ngochia agototebia chindagera nchiri chie omonto abwenerete koria ekero akogenda ejimu, naende nchiri chie chiri atabwenereti koria. Bono mwanche omorigererie nomoroberio bw'okomenya okuya kogochera kera rituko ria Jumatano gochaka ensa emo nenusu goika chinsa ibere chia mogoroba, ekero togosemigwa amange igoro y'okwerenda gose komenya buya kebochenu. Na igo rituko ria rero bono buna nagotebiri, omoroberio oyo okoretwa asore nainche Evelyn Osero ntete mwarigani omonyagetari oyo iga kobua Jim, erio ato atomanyie erieta riaye, atomanyie amange, erio togenderere gokwanera igoro y'ebinto biria bibwenerete gokorekana ase gym, mbali na mazoezi, naki omonto agocha ase gym, bweregesta, keria abwenerete gokora, naende natomanyie chindagera chiria abwenerete koria ekero akobea gose agocha ase gym. Bono ngokwarigania obe kogosangana intwe goika omoerio ekero ngokoinyoria ase ensemo ya Facebook, nabo okogenderera gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube, Ndizi TV News, Ase omotandao Twitter nabo gotwitwetera at Ndizi TV News erio togenderere gosanga amango nomorobere okoretwa asore na inche Evelyn Osero. Karibu sana daktari. Asante sana. Ehe nabo okomanya omwanchi omorigererie erieta riao naende ngai ogotoka mono. Ase amarieta ane nigo nkorokwa Isaac, erinde noteba. Inche nigo nde omonyamongo, seito nigo ere Nyamira County, igo inche nomonto bwe riroba. Inche ne member ya Mofit Gym, nabeire ase omwaka oyomo, naende nasomire ebinto ebinge, naende ma naranire ebinto ebinge goetera ase risoesi nakorire, naende I have seen in myself chinchera chinyinge goetera Kobua ekero na before torache egym na ekero nachete egym. Yes. Bono namanyigwe aye nomonyagetari bwe egym. Nonche bono naigure omonyagetari bwe egym. Timaeti omonyagetari bwe egym nki ekagochia okora ase egym ime. Mbari na ogokora amazoezi buna gwatebire aye ngokora ore amazoezi, Yes. buna ore omonyagetari bwe egym. Omonyagetari bwe egym ninki agokora egym? So ekero eclient giachire, usually the trainer gose coach ngotwara bare assessment forms. In this assessment forms, ntobwate particulars chiomo chiclient eye giacha. Yes. Buna bono erieta riaye, emiaka nere enga abwate, gender ki are, alafu chikiro nere enga abwate. Then next, ase naro akoborigwa ng'a what are the reasons of your coming to the gym, mbaroo bagocha to cut weight, Yes. Mbare ororo bagocha for body toning, abanto babwate emebere eme- emekake, erinde bateme konyerosia ebe emiya, erinde echake. Ehe. Ntobwate mboroo babwate amarwaire mbari mbari. Yes. For example, omonto agocha abwate obesity, gose are overweight, obesity is a disease. Yes. Bono omonto oyo ochire, so the coach records ase assessment form, eh, he has come because he wants to cut weight. Omonto nagochaka nabwate obesity, naende out of that obesity, kwanyora ng'a develop hypertension, gose o develop diabetes. So we are sa- bono in the assessment form, ebinto ebi bionsi nabara gento ki? Akobiichoria. So after the assessment form has been drafted, Bono the coach agakondetera naende na draft bono the diet plan and also the workout plan. Omonto oyo ochire iga are overweight, he or she wants to cut weight, inki abwenerete gokora ase egym in order to to I mean in order to achieve that positive outcome yamoreta. Omonto ochire for example, korwa ase nyagetari atomire na omonyagitari, iga abwate arthritis. So omonto tagocha ase komoaka ebisasi binde bionsi. Yes. So we draft a workout plan and a diet, a diet plan ya kila client buna agocha. Ehe. Yes. So after I've drafted, then I bring to the coach. Ekero client bono the next time coach ase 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 rizoezi, bono omanya koyasa ng'a omanyete ekero ore iga na iga na iga obwenerete koba iga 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 iga. Then then we do the assessment after 2 weeks. Yes. Ah, bono ekero ogokwanera overweight, omanyete overweight ah, negoteba ekero omonto abwate chikilo chinyinge ase omobere oye. Ah, kero kende buna inche iga inde iga, nabo oranyore mbwate chikilo 70 ase omobere, timaeti gose echi na overweight. Overweight bono naki tokwani to Ekero tebia ango togoteba make. overweight, there is an indicator we use. Eko body mass index. Now, body mass index nigo assess the nutrition status chia omonto oyo. So the normal range is igo chire from 25.5, I mean from 24.5 to 28.5. So bono onde bwensi okoba above 28 gose okoba below 24.5, bono oyo okoba below twateba oywo nigo are malnourished. Oyo okoba above twateba from 28 to 30, oyo nigo are overweight. From 30 and above igo are obese. Obonane? So omonto nabo agocha because maybe after some time he was fit, but bono akana gachengi chindagera echi noroche ng'a endagera omanyete oragere buna omonto omotenenku, onyore omogati oyo, ore chapati kabisa iga, ebinto bibwate high calorie contents. So omonto agashoot from 25.5 ochire mpaka 30, igo bono obeire overweight. So we draft exercises aimed at burning fats. Then we advise on the diet. For example, ase omonto ore overweight, ekero achire, number one, we encourage omonto oyio atake large amounts of water. Number two, areduce chindagera chibwate a lot of carbohydrates. For example, nochi bono nama emegati eye, chichabati echi. So we advise omonto oyo bono to look for an alternative. For example, onyore rinyabwari eri, kwanyora ebiasi ebi, kwanyora endume eye, kwanyora omwogo oyo. Also you just give an alternative erinde ache cut those reduce to reduce not the number of calories. Then number two, we encourage omonto oyo anaanze aerobics. Si mambo ya kulift weights, no. We have cardio exercises yenye nafanya. Tuwate steps, tuwate those aerobics. So they are aimed at burning fats. Yes, mm so omonto ore overweight. Then ekero omonto are overweight, after we did the assessment, remember, tukanyora maybe for example nabwate hypertension as a result of being overweight, right? So as we do the day-to-day running of the I mean the daily routine cha exercises, we always monitor the blood pressure because that one is a silent killer. Agokosanga ore buya lakini obwate pressure utamanyeti. So we are ekero omonto achire ona omonto ore, number one, diet, plenty of fruits, plenty of water, not juice, water. No, water is life. Ura mangana. Yes. Erinde erio omonto after assessing omonto after 2 weeks, if there are positive outcomes, then now we do the reassessment. So we do keep on adjusting. Okay, to adjust, it is up to the level of 10. Omonto ochira ore overweight, after the second week of assessment, warenga omonto improve yake. Then there's a, now then there's now another level. If they were the aerobics, they are omonto yare gokora bono, we step up chaba intense yake to burn. Then do assess after 2 weeks, tokora omonto oyo mbuya agocha, omonto oyo response mbuya and is following the rules. Then ekero ono omonto igira level kete bare kawa chikire echi, when you calculate the body mass index yachire normal. So we will step up bono omonto obo bono obeire at the normal weight twasana komokora body toning. So you don't transition I mean you don't just come in the gym unaanza tu unasema mimi nataka tu kuwa na chest. No. We do assessment. Twarora omonto oyo are naki acha Then we advise. Okay, daktari ekero ogoteba igo, ah, omonto naro orache, gwateire nanga origereria more omonto gose nabwate oborwaire buna arthritis, otomirwe korwa ase nyagetari, kero kende omonto naro ororo, ere ore kare, oimokire gocha egym, tarapimwa mago marwaire aye iga arorekane gose naro ororo, ochire egym, no gose ekero kende mobwate iga gose nainwe mokomotoma gochia ase nyagetari ochia koraringoriwa. So, ekero omonto achire, tamanyeti gose narwarete, we do the assessment. Twatake history yaye, twamobori gose nabwate oborwaire ase efamily yabo, obwate hypertension. So we are trying to know the background, gose onde naro ase efamily obwate asthma, gose onde naro ase efamily, gose efamily yabo ebwate genes chia abanto baria gose bare abanene. Yes. So we have those familial diseases or genetic diseases. Yes. So we do the assessment. After, kama ajui, we, we advise. So we don't just uh, maybe omonye omonto ote- atari gocha omo- omotugute gocha are ng'a bono aye ng'a mbwemanyeti. So we advise. Ntobwate the National Referral Hospital. Yes. Nabo akogenda aria, otebe I just want to know my my health status. Yes. Apimwe pressure, apimwe esukari, apimwe chikiro chiaye, so atoletewe majibu. That information, then now it will be easier for us komosoirie komosoa ase rironsi. Mbuya mono daktari. Ntaito Yes. toragende ase omotumo moke igo, twakwanire igoro ya obesity eywo gwateba na overweight, na amarwaire ande ntobwere ntaito toirane gokwanera ediet ya amarwaire aywo, korende tiga toragende ase omotumo moke igo. Omwanchi omorigereria bono buna ogendererete koigwa, nigo togendererete gosanga nomonyagetari bw'egym oyio ogotoerera naki gose ediet y'abanto bagoaka egym gose bagokora amasoezi ase egym nere eyio eye iga. Obeire gagotomanyia buna abanto ngocha bare ase egym kwanyora babwate amarwaire amange buna amara oborwaire bwa diabetes, oborwaire bwa hypertension, oborwaire bwa arthritis, anene abanto buna abwo ekero bagocha ase egym gokora amasoezi nigo ekobakonya kwegusuia gose kogusua korwa ase amarwaire ayio. Igo ntaete toragende ase omotimoko moke igo, ekero torairane nagenderere gotoerera amange igoro ya diet y'abanto bagocha gokora amasoezi ase gym. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere. Gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Naende omwanche oborigereria bono twakorire omotimoko ekero ntaete naende ngokwarigania eri togenderere koigwa amange kobwatekana naria agokorekana ase egym ane ne chindagera chiria abanto babwenerete koria baria bagocha ase egym ekero bono babwate gose namarwaire ye ching'encho ao ao. Igo naende ching'aki echi iga ntaete komwarigania daktari erio agenderere gotoerera amange. Karibu sana naende daktari. Asante. Ehe bono kwabe ntwaba togokwanera oborwaire gose ntwaba togokwanera omochando overweight gotwara chikiro chinyinge ase omobere, gwatebirie chindagera nchiria chiachi abanto batari kweboria. Kero kende omonto nare isiko iga okweboria riswali buna inche neborire ribori iga, ekero ogoteba gose ekero omonto agocha egym riria ninde gose egym yane nsaa kumi ngocha, nimbwate koria endagera namanye gocha egym gose naki? Kera egym ere ense eye, mbabwate buna sessions ase abanto babwenerete kogenda. Buna bono ntobwate morning session, ntobwate mboro bagocha mogaso, mboro na aba evening, buna bono amachuma aya nare igaa, tonyaroche ama amameta aya. Yes. We advise, ekero ogocha in the morning session, or we say the AM class, we advise you come with an empty stomach. Because remember you, you ate dinner. Isn't it? Yes. So okandi okarara. So ndagera itarakora gasi ende yonsi ase omobere. So we advise in the morning sessions you come with an empty stomach. Okay. But remember you have the diet plan. Yes. Eh? So when you leave in the morning after the session, usiende tena uanze kupigia mwili pole. Sitakula mkate. So you stick to the diet. Isn't it? Now, in the evening session, you have been so active during the day. Isn't it? Yes. So abantu mbaroro ba clients banchete ko Kori chindagera rioka rioka. yake ase But we advise at least take 3 meals in a day. Maambi, ragara kuni eki. Do you want lunch time? Njaka wo omonto ore middle class. Mani nsaria. Bono marogo. Karia no omonto bono ore ngaki wano economy Ekomigete kabisa, aha. But remember the diet. Yes. Now, in the evening, when you come, ensure to you eat your meals 3 or to 2 hours before you come to the gym, and you ensure you take a light meal, not a heavy one, because when you come to the gym, you are going to you are going to lose calories. So that food which you have taken, at least you know you become persistent during the session, isn't it? Yes. Yes. Kero kende twarorire none isiko gaiga nyorora abana omwana omoko obwate emiaka none ensaba abwate omobere omonene kwanyora omwana buno oyo gose nomoibori omoretire gym ngoala omore omwana omoke abana bake bache gym wao Omaete mbwate age limit egym nabenge nyagitari bate gwe gym nyagitari omaete tari nokogera nigwe moyo panado nokutuji kule lyoko anjiko jikoro shimobere abana abake they are welcomed. Abo omwana wansire gotara tago omwana okwabura tago omwana okowanga omwana omwana wansire gotara mono mono usually from the age of 0 to 5 to 5 years or from the age of the first month at birth to 59 months to 5 years. Usually mbabwate clinic kiabo kia child health. Yes. Usually they go there. Yes. Ekero bakogenda aria nkobimba chikiro. Omwana oyo niga aromba weight. Omwana oyo nikibono toramokonya. So at times bantu bange mbabwate bantu bange mbabwate knowledge gap. Nanga nawe ne gym nabegokonya. So okero omwana achire omwana ngotarare. Tari gwansa bintu buna ebi tokoraga. Ntobwate esese chiabo tokorigwa mono ngichia walking tara koruga are gocha bakagaiga oikara nsorose. But you ensure that omwana at the end of the session at least you burn some fats. Yes. Then the diet. Kwanya ro mwana ari nyomba chikuruba ndiagoita megatienera Spinach. Ndagere mwana ari So we advise we advise the parents to turn into natural foods. Then omwana omakorigu light exercises just to burn fats. Tari kunesha wakora mwana mono cha walking. Korwa you just monitor the you know the amount of calories mwana ara burn. If we unyo mwana kali kilo, for example, unyo mwana kali 2 years. Wachi kilo 15. That is abnormal. So mwana most of them sange bekaransite. Alright. So mwana karachire musege karansite. As their coach, you hold their hands. Kwa mwisho mwana ngote mwali utenerabia. So by so doing, you are assisting the child to stand. Mwana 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 sa wale ntikie. Ana so wakonga. Mwana mwana wakonga. Umwana oyo is still burning the fats. Ndi wana umwana wona the moment umwana wona wansa utena wansa utalera biyaka. If you assess the number of, I mean the kg someone loosely from the when you do the assessment, nero mwana wana is improving no ene pero no mubile sange wete. Ndiye mwana daktari. Ono ntaite ogendera kwanda diet ya marwira yo ande wata na diabetes, arthritis. Yes. Umuntu with arthritis. Mwana mwana abantu aba niyo bari above 75 tata be myaka 50 uchi. Mwana mate siku zindi kurara. Magura magura. Tindi gotara. Omonto agochia gotara igo akobua agotebia ng'a amango ng'a echicha goicha igoka. Nabo agokwana ekero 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 mokogamba nabarobwo. Omonto ekero achire, ntobwate amasoesi akorinde amang'ana amakoro. Leg workouts. Yes. Nchire ororo. So bono ekero achire, Mister Coach, nigo ago usually nigo agosetia eset ya leg workout. Yes. But bono, in light, you know, in light intervals, tari ng'a bono gwachire, obekire chikiro iga nonya 20, ng'a bono sukuma na amagoro kabisa amagoro no. Ntobwate exercise omonto abande gokora, chia amagoro. So, we assess, omonto oyo okay, echumbi eria, kwanyeka eyake, ekero kwanyeka eyake, kwanywa amache amange, ching'eni chinyinge, you reduce chindagera buna enyama, enyama embariri teri engiya, roche enyama endabu, eyio nere enyama engiya, white meat. So, onye omonto oyo. Obeire obeire gagotumia enyama eye for some time, Yes. eye embariri, red meat. Red meat, it has a lot of I mean, it has a lot of compounds usually chigo affect the, the joints. So kwanyora ore omonto agotebi, nigwete amagoro akong'atia, chijoint echi iga ng'a bokende bore ororo, nonya gento bono mpaka yaani nkobua ng'a nkong'uswa. Kobua ebinto yaani buna nkiendete mbwate amagandi gete, ng'a omonto oyo naki endagera yaye ere. Kwamoboria, aye omosee, gose aye omong'ina, naki enyama nkoria ore buya? Ng'a tiga, enyama nyeria. So kwase kwamanya ng'a change of diet, change from red meat to white meat, yes. Then we are at the same time omonto onye akore ama exercises, we advise ovisit omonyagitari oria ase akoenda ovisit for more medical checkups. Yes. Then ekero when there is a good progress, that person will always come, we continue with the, with the therapy, with the, with the, with the occupational therapy ito ya igaa bono ya egym. Yes. Diabetes mono mono nigo bogocha eke nigo bore ototebe ng'a diabetes esukari nigo ere igoro. Emineti ng'a esukari nigo ere enyinge ase amanyinga, lakini ase enyama ime esukari te teiyo. Ngocha bore goetera ase in the in the family, goetera ase okonywa chi chi chindagera chinyinge chibwate chisukari chinyinge, na gotafanya na gotakora amasoesi. Omonto kwanye kwa kwarire a lot of foods chibwate a lot of fats, cholesterol kiango, and you're not exercising, okonyora ng'a bono, ekero those fats, ekero chia I mean ase ama ase emeki eria amanyinga ase amanyinga agoeta, chikogenda chiakobera. So kwanyora bono, there is no entry ya amanyinga into the muscles, Kwanyora even the oxygen levels ase muscles chiakea, omonto oyo ore weak. Ekero omonto oyo achire, we do the assessment ya esukari yaye, omanye naki ere. Ekero bono okomoasia amasoesi, you make sure omonto ota burn calories, gose ta burn a lot of sugars ase omobere, chiragende ase affect naende abwo. Then we advise, chindagera nchire abanto bakoria chinyinge, onye na esukari eye, karia amatunda. So ntobwate diet plan ya diabetes and the diabetes is, you know, is very complex nonya ekero okonye manage so we advise from the, the sugars the artificial sugars to the natural sugars then we keep on monitoring this sugars nchigenda igoro atware ntobwate ng'a hyperglycemia I mean hypo, I mean hyper Leukemia, sukari akogenda igoro. Then, then we also are, omonto omonto otatware esukari yaye agende ense pi, atware hypoglycemia, ande kobekerwa amache nyagetari. Ah, bono ekero omonto oyo achire gose na omonto obwate oborwaire totebe na arthritis obo iga, ah, mwamoire section eria yaye ya amazoezi aria agokora ekero are ase egym. Ekero yaikeire buna oborwaire obo ngoika bore kwarora buna bwachakire koirana nse, mokomotebia atige egym gose mokomoadvise ogenderera gocha gokora amazoezi aya iga? A gym is a lifestyle. Yaani eke negento yaani bono sa yaani yaani konya bono yaani kiabeire habit. Yaani kwagianchire. For example, when I came here, nabwate kilo 89. Amagoro aya akong'ata sana. Lakini saa hii Ore buya pi. you don't you cannot believe ng'a inche nomonto na narenge eng'encho eyio. Ororire egento ekio? Igo bono egym is a lifestyle. A gym, a gym is a lifelong process. You should have your routine. Ah, mbuya mono daktari, ogochia gokora ekero ntaete gokwana ring'ana riao riomoerio gochia ase omwancho omorigereria rituko iga rigoro ya amazoezi ase egym. Ekero kende nare okoboria, ekero otaete ekero okoba omonyagetari bwa egym goika naende obe omonto oyomo obe ogokora amazoezi ase egym. Ekero okogenda rizoezi, you need to train also. Yes. You need to be an example. You cannot be a role model just by word. It also, it also has to be by action. Baria more isiko iga aria, batari batari iga minto mofit gym, nigo nkobatebigia ng'a rizoezi, omobere oo, na okomenya kwao, ngotakeire ase ense eye. Na omobere okoba buya, onye kobwate pressure, onye kobwate amarwaire ya amarwa buna I mean ng'a arthritis, onye kobwate hypertension, nere epressure togokwanera. Onye omobere okore omonene mono kobua eng'encho kwarenge 6 months ago, gaki fitness negento kia mono naende nko naende nkobasegeta naende nkoba nkobatebia kora risoesi nonya ekero ore nka iga okora ng'a nore buya ake tara iga mofit gose onye kore isiko yake isiko ya gusii rigia ase egym ere tara ororo erinde erinde erio omobere oo Sawa. Obe buya. Sawa sawa daktari. Yes. Mbuya mono ase obosemi obuya. Omwanchi omorigereria buna bono kwabeire gokoigwa oino omonyagetari okobera ase abanto bagokora amazoezi gaiga ase egym obeire agotoerera amange aya buna ninki gegokorekana ase egym gaiga na mono obeire gagotoerera endagera eria abanto babwenerete koria ase ogwetanga korwa ase amarwaire ao ao na otebire buna ekero bagocha ase egym gaiga nkobwatie ere buna emborwaire ki orwarete gose mochando ki obwate erio kwamanya kotebiwa mazoezi ki ogokora erio obe gogwekonya. Igo buna abeire gagotosemia, nere buya gokora amasoezi, oye toke nase egym, gose ande onsi isiko gari nabo okoratara-tara, nabo ogokora emeremo ende yonsi isiko gari, erio bwekonye gokonya omobere oo komenya buya, gwetanga korwa ase amarwaire, naboigo emechando ende. Goika ching'aki chinde ase omoroberi bw'okomonya okuya, nigo okoretwe asore nainche Evelyn Osero.